Ассаламу алейкум, достар, қалайсыңдар, қала жадай. Бүгін бізде Авангар гильдиясы және Сарбаз арнасы. Давайте барлықтарың. Ассаламу алейкум. Короче, бізде бүгін игроктар кішкене пассивный екен. Окей, үсті видеоға түсірсем болды. Барлықтарың немен ұялып боласыңдар, Короче, достар, бүгін бізде тығылыспақ 15 адам, паркер екеуміз санағанда 13 адам. Алдарыңда көріп тұрған картада, яғни шипорттың территориясында тығылатын болады. Олай болса, паркер, давай. 3, 2, 1. Эй, кеттал, барлықтары тығылады. Эй, стена қоймаңдар дедім ғой. На жасыл адам. На жасыл адам, стена қойма. Мәкеке, бір жерде отырайық та. Жүр, айбай, екеуміз. Кел, маған келсе, Мынаның ішінде отырайық. Все, достар, мінекей көріп тұрғандарыңдай, барлығы бір жерге тығылды. Мен көрсеткен территорияда қазір паркер екеуміз іздейтін боламыз. Короче, че, паркер, қалай ойлайсың? Че, қалай болады негізі? Крисалар бар шығар енді араларымызда. Мастерлер. Ну. Короче, достар, біз дейтін паркер картан қараш, қайықтан бастаймыз бірінші. Екеуміз давай басында бірге жүрек та, потом айландырып тұрып бұларды қолаймыз, давай ма? Ангарлардан бастайық негізі. Қай ангар? Нау, қайсы? Жоқ, кәдімгі ангарлар. Ал, кеттік ал. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 3. Ал, все, пацаны, мы вышли на охоту. Асталависта, бэйби, біз айрамыз қазір. Мен мына жерді қарап жатырмын, мынандай тесік-песіктердің бәрін қарап шығайын. Жо, тығылмапты. Мынандай колонна. Иә, қара, колонналардың арасын. Біреуін көрдім. Ат, мен меткадан көремін. Ангарда. Аха. Все, давай, джиміз бар. Давай. Олар саған қарсы түкісе алмайды, так что дым ойымды ма? Ой, хорош. Лови. Так, я, короче, думаю. Нан үстінен қарайын. Шығарсын. Так, мә, қайықта я? Еба, неқтан. Ангардың жоғарысында. Жоқ, кеттік, асыға түсіп іздейік, болмайды но. Так, неқті адамдар жүрген сияқты, нан үстінде адам бар, гарантиясымен. Мә. Уа, брат, ё-моё, на слишком дәу территория, отвечаю саған бар ғой. Я, мен екен өлдіріп салдым. Мен неқті жүрім ғой, біреуім қолай алмай, ё-моё. Блин, нан үстінде біреу бар ма, қалай ли? Ой, хорош, мен артындағын өлдіріп салдым ба? Красавчик. Жоқ, андай шляпада жүрген. Жоғарысында жатқандарды. Жоғарыдағы жатқандарды өлдіріп салдым. Ай, ё-моё. Менен қашып баратыр нақта біреу. Қазір, достар, мен нан ұстап алайын, ё-моё. Все, мен біреуін өлтірдім. Аска бізді. Все. Тоқта. Әлі қайда хорошқа. Так, давай екеуміз бөлінейік. Мен контейнерлердің жан жағын қараймын. Не болды? Мына адам. Ош, мынау қайсы? Мына ішінде адам. Қоршан ба? Мынау кім қоршан отқан? Қоршан ба? А, бетке тек болмаса. А, все, хана ғой бұған, бауырым. Сау бол. Минус. Все, кеттік ал, келесі. Короче, достар, ну реально қиын болып жатыр. Че-то мен қорқа бастап жатырмын. Қазір бетеміз да былай. Фок, чикіні фо, чикіні е дейміз да. И былай қараймыз. Мен алдымда. Ау. Криса азамат отырмай алды. Еба, Криса кәдімгідей Криса азамат. Кто бы сомневался деймін да? Мә, әлі достар. Сен ағой ма? Әлі 8 адам бар ғой. Давай, соны мен саған өлтіруге көмектесіп жіберейін. Йоп, тігідік. Давай, екеуміз өліп қалмайық. Бұларға алу бар, бізге алу жоқ. Е, мына қоршан отыр. Е, қоршанды. Жоқ, тоқта, менде бұндайларға. Граната кіргіземіз, граната. Бұндайларға негіз бөлік нәрсе бар еді. И урон өзіме өтіп кетеді, вообще базар жоқ. Короче, еще екі уронда өзіме өтіп кетеді ғой. Еба, мен өлем қазір, отвечай. Мен реально өліп қалам қазір. Короче, достар, алуға болу керек еді, короче. Жоқ, мен Роналду мен шау жүрмін бар емес па? Нан үстінде біреу бар ау деймін. Ай, осының үстінде біреу бар. Екеу ғой, брат, екеу отыр ғой. Екеу отыр, қаша алмайды. Қай жерде? Менде хана болды оларға. Қазір. Все, өлді. Нау өлмейді ғой. Сені қоймаңдар шеш, ема. Өлмейді ғой, нау. Тоқта. Өзім өлтірем, брат, іздей бер басқасын. Все, болды, екі адам. Болды. Так, почти 5 адам қалды, да? Сен үстіңде, брат, сен үстіңде. Давай, брат, көріп қойдым. Нау кім, нау? О, аза ғой, нау, брат. Аза, нау, атичай, аза. Ойбай, ат. Қашты, Роналдусымен қашты. Тоқта, мен саған қазір көмектесем, нормаль. Мені қоршап кетті мені. Мені шайып атырмын, ема. Кел, брат, мені алдымда қара.
Уу! Ема. Еще аптечки жеп отырға. Брат, мені пью-пью-пью-пью. Менде пью-пью бар, если че, аталам. О, екемізді бір-біреуден болды жақсы. Айтпаш. Так, тоқта, тоқта. Бұл... контейнерден өт көтті, да? Көрді, бірақ басқа адам... Кел, алты... Е, анау адам отыр. Ананың үстінде адам отыр, сарының үстінде. Сарының үстіндегі адам, түсе сал. Ол жаққа пайдей шығуға болмайды, но сен түсе сал, мен саған айтайын. Но ним? Е, басына берсен, басына берсен. Түсе сал, түсе сал, бауырым, түсе сал. Түсті? Все, все, давай, давай. Иә, иә. Қайқа түсті? Жоқ қой? Жерге түсті, жерге түсті. Жерге түсті ма, прям? Иә, иә, басына берсен, бірақ. Бұл қайқта? Мен қап, білен сияқты, бұл жерге түсті, түсті. Мені жатыр қой, брат, мені жатыр қой. Мені жатыр, мені брат, мені жатыр. Қола-қола, рада, қола-қола. Шөт нарасын біреу жатыр. Анан манистет отқан барысай, ауэ бот. Әл екі адам бар, брат, әл екі адам бар. Мен біреу өліп жатам. Йоп, тігідік. Еба. Пар... Ашыр болып қалды ма? Ем, мен ойым шашы, мына жақты тексермедік біз, брат. Се, кеш паркер екем жабылы өлтірекші. Мен ато, мен скил, мен кешір, мені қомно. Кеш, кеш паркер. Еба. Шөт нарасын біреу жатыр ғой. Үтелін арқасында мен көріп алмаған. Базар жұқ. Йо, май, мен білмейм қайықта екен. Менде пью-пью бар да, пью-пью бар да шы, пью-пью бар да шы. Бірімізге ақы. Міні-міні көрдім, брат, көрдім, көрдім, міні-міні-міні. Hello, мазафака, өлді. Ханы өлді. Йо, май, өлді қалды. Так, бергел, брат, брат, маған пью-пью аталасын ба, пью-пью? Бесконечный ғой. Я еще бесконечный ғой, мен саған атам потом. Кара, оо, сталды, сталды, родной, сталды, сталды, кетті, болды, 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 кетті, давай. Байықсыз. Кулақпен өлтіріп тұсақшы. Йо-майо, 7 кил, достар, короче, кімнің кил көп, оны да көретін боламыз бірге. И мына жақта бір адам жүрді пайды. Йо-майо, 300 болып кетті анау. Контейнерлердің арасында, брат. Контейнерлердің арасында мен саған айтайын. Контейнерлердің арасын қарашы, я, контейнерлердің арасын қарашы. Жо-жо-жоқ, контейнерлердің арасын, брат. Жоқ, енді все-таки өлу керек болды. Ойбай, даусын. Таптым, брат, таптым. Ку-ку, ёпта, ку-ку, куда бежим? Короче, достар, мінекі мен әлі қолап келе жатырын, чё-то паркерді күте алмайым ау деймін мен ше. Атомна, салам алейкум. О, мына басқа тістейді екен. Ишім не қағыра кетіп қалды. Ой, все, хана саған. Ой, все, хана. Паркер, давай, жабыл қазақ. Жабыл. Мына стенан, стенан жос қолдан ауатыр да ше. Отвечай бар ғой. Йо, ана, өлтіретін адар, ана. Спасын, басы кездім. Басына? Я. Кай басына кигіздің, кәні? А, все, болт, Нурс, омер. Брат, қайырды өлтірдің? Короче, достар, мінекен бізде 7. 7 адам, 7 адам. Пин қат қалды. Брат, мен 7 адам өлтірдің, сен қанша адам өлтірдің? 5 адам. Бірақ урон менікіне көп. Мінекен, достар, короче, бізде осындай тығылыспақ болды. Мінекен, достар, бізде осындай қызықты видео болды. Сендерге көргендерің үшін көп-көп рахмет. Және де бұл видеоға атсалысқан АВГ... Яғни авангард гильдиясына көп-көп рахмет айтам. Жігіттер, сендерге де үлкен рахмет. Өте қызықты болды. Олай болса, достар, егер де біздің осы экранда көрген достарыңның арнасы егер сендерге қызық болатын болса, онда описанияда тұратын болады. Арнаға жазылып, лайктарың басып, керемет комментарияларың жазып кетіндер. Олай болса, біз сендермен қоштасам. Сау болыңдар, давайте. Давайте, пока-пока. Давайте, жігіттер, давайте. Чао. Паркер лох. Ой, ой, кесім сұрай, кесім сұрай. Па... Чи-чи-чи. Бәлі. Әзіл ғой, әзіл ғой. Жоқ, бәлі. Арнаға бір кезде...